Aloş ne yapıyor? Aloş ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun sen? Sıfır bakalım. Aferin benim oğluma. Süpür anneciğim. İleriyi de süpür. Aferin benim oğluma. Benim oğlum annesine yardım ediyor artık. Gomacan oldu benim oğlum, değil mi oğlum? Asıl gelsin süpürge. Gelsin. Asıl. Asılamadın mı? Asıl oğlum. Geliyor. Hadi git biraz fişini çek. Fişini çek, daha kolay gelir. Hadi fişini arkasından çek. Asıl fişine. Fişine asıl, daha kolay gelir. Hadi. Evet. Kapat. Fişini de arkasından böyle çek. Neden? Nasıl? Böyle mi? Ha. Hayır öyle değil. Hani arkasından fiş uzuyor ya, fişi çek. Hangi? Bak böyle yapıyorduk ya. Hangi? Buradan çekiyorduk ya, bak. Böyle yapıyorduk ya bak. Bak böyle yapınca daha kolay geliyor. Aferin benim oğluma, yeter bu kadar. Halloş. Hadi süpür bakalım şimdi. Hayır. Tamam, bu son ama. Bitti. Daha kılıyor. Daha geliyor mu ya? Bizim elektrik süpürgemizin kablosu çok uzun değil mi oğlum? Hı? Evet. İkisi de çıkmış. Evet, hepsi çıkmış. Aha, geri sarıyor. Kaç. Hangini kaldırdı? Yüksek kaldı. Hadi asıl bir daha. Evi süpürdün, bitti mi? Bitti. Ha. Bak. Bak anne. Bakayım. Oo, benim oğlum evimizi tertemiz yapmış. Şuraya süpürelim. Hadi süpür bakalım. Hii, kalmış mı orada? Ay, kalmış orada. Hadi süpür bakalım. Nasıl? Bas çalışsın. Ama acı kesin kız birazcık. Tamam, sesini kısarız. Sen bas çalışsın. Ama çalsana. Tamam, bas çalışsın. Ben basamam. Basarsın. Bence yaparsın o işi. Ben yapamam. Bakalım. Çok ayıp. Anne Ha. sen bas. Ben mi basayım? Ayağından bas. Ayağından bas. Basamam. Kayıp. Nasıl gidiyoruz? Anne. Evet. Nasıl? Güzel. Patates olmuş. Evet. Tamam, elektrikli süpürgenin hortumunu kaldır bakalım bir. Hortumu kaldır. Hortumunu kaldır. Hangini? Hortumu. Kuyruğundan. He. Yoksa basayım mı? Çıkmıyor mu? Çıkamadım. Ucunu kaldır, ucunu. Ucu mu? He. Kaldırdım. Evet. Aferin benim oğluma. Kaldırıyor mu? Oy kaldıramadım da. Kaldıramıyorum. Aha, dost dedi elektrik süpürgesi. Asıl gelsin. Ay. Ay, ne oldu? Kabloya takıldınız. Ha? Kabloya takıldınız. Anne. Hadi bir bay bay yap bakayım bana. Hayoş. Ha? Bay bay yap. Bay bay. Bir de öpücük at. Abone olun de. Abinin orada